Aliansa Nasionál Kontrolu Tabaku iha Timor-Leste la konkorda ho Xina ne'ebé husu governu ho Trade Invest hakarak mai investe tabaku iha rai-laran. Diretór Aliansa Nasionál Kontrolu Tabaku, Sansu Fernandes, deklara asuntu ne'e iha konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha Salaun Fontil Caicoli, kuarta-feira loron 28 fulan Fevereiru tinan ne'e. No hanesan Aliansa Nasionál Kontrolu Tabaku iha Timor-Leste, sira la konkorda no husu ba governu labele simu investimentu ida-ne'e, tanba indústria tabaku ne'ebé kontribui ba mate kada tinan ne'e hamutuk millaun 8. Bazeia ba dadus ne'ebé ANCTL deskobre katak iha tinan 2022, ema Timor gasta osan hodi sosa tabaku hamutuk millaun 40,5. Tuirmai, akompaña deklarasaun kompletu husi Diretór Aliansa Nasionál Kontrolu Tabaku iha Timor-Leste, Sansu Fernandes. Tabaku nia pozisaun, ami la konkorda ho investimentu ida-ne'e, no husu governu atu labele simu investimentu indústria tabaku iha Timor-Leste ho razaun hirak hanesan tuirmai. Primeiru, indústria tabaku sira kontribui ba mate millaun 8 kada tinan iha mundu, no mós kontribui ba mate ba moras sira ne'ebé relasiona ho tabaku, 800 to'o 1000 kada tinan iha Timor-Leste. Sira mós kontribui ba mate sira prematura, kuaze 300 kada tinan iha ita-nia nasaun. Segundu razaun mak ne'e. Tuir dadus ne'ebé ami hetan, iha 2022, ema Timor gasta de'it osan gastu uma-kain, household, uma-kain, ka mikroekonomia gastu ba fuma de'it, uza de'it tabaku iha nivel uma-kain kada tinan iha Timor kuaze 40,5 milhões. Osan ne'ebé boot tebes enkuantu ita investe ba edukasaun ka ba agrikultura no seluk tan. Seluk husi ne'e, moras sira relasiona ho tabaku oho ema Timor oan nia produtividade. Liuliu sira ne'ebé hetan moras no mate no lakon sira-nia servisu ka produtividade kuaze kada tinan 16,525,044 milhões. Ne'e osan ne'ebé boot tebes. Iha razaun seluk mak tuirmai ne'e. Wainhira governu simu indústria tabaku mai investe iha Timor-Leste, númeru fuma, moras, mate no moras la hada'et no tuberkuloze sei kontinua aas no aumenta. Tanba prezensa indústria tabaku iha Timor-Leste sei hasa'e númeru fuma tabaku no rekruta fumadór foun, tanba agrikultór barak sei investe iha indústria tabaku no naturalmente nikotina husi tabaku tahan sei halo sira adisaun no fuma. Ne'e mós sei sai risku ba foin-sa'e sira atu sai fumadór foun, wainhira indústria tabaku investe iha ita-nia nasaun. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.